minto mwanya getinge naende tiga tonyora nango kora semania na gotebania na koinyorania na koigekera ekegusi giito chimbu chingako n'oboroso ng'aki twagachire ng'aki twebegete ng'aki tokwebeka ng'aki totagete abana baito bamenye ng'aki totagete naintu buna abanto tomenye buna omosacha na omokungu tomenye na omogaka na omong'ina tomenye buna egesaku naende tomenye na abainto abanto bamakabe abanto bamanyaine abanto banchaine abanto bare abairi abanto bare abaya minto mwanya getinge ayakare gokorekana bono naye ogokumia tokare koigwa ekiagera ase egesaku giaito mang'ana buna atare gokwanerwa nonya mogaso amang'ana aya are gokwanerwa chingaki na ebiro biaye rioka naende eki na ekero abanto bare goetigwa chinyangi chiokorwa obwana koba abanto abanene bono ayagotoikera abaibori moigwete ase moikaransete motegererete abagaka na abang'ina abana aba togokini bono korwa 0 years mpaka 30 emechando nero yaretirwe n'abasongo emechando nera yaretirwe n'echinchera chia abanto abarabu chinchera chitabwenereti ase chingako chia mwanya getinge intwekero okoibora omwana igo kware komorenda nenchera echokire emanyekanete ekero akoiborwa onye na omomura twaiririata ebiririato gete gose mbitano kero omonto omana omomura oiboirwago onye na enyaroka byaiririato gose mbitato kero omonto omanye na omonto oiboirwago omosubari omonyaroka bono twaikire engaki totakamanyeti gose ngiki egenderete ase eng'encho gochimotwa onye tori korenda abana boronge korwa nyomba bachoke obasege bune bwenete obasege ekegusi ebinto mbira biasarikire ebinto mbira bakare koroka egesongo LGBTQ+ 1+ nga LGBTQ 1+ nga igo bado mbagendete kora research ase ebinto ebi nebinto ebi abaibori n'abang'ina abagaka ebinto ebio biatogosire ase ogochia ekanisa boria gose amang'ana ayo na obomaene ase ogochia emesangereka boria gose na obomaene ase abanto baikara abana aba baito bachakire koreta embu etari gokwaneka ase ekegusi embu eye timaeti nankonyoroka otoraire erieta erime LGBTQ eyu torekere erieta inkiri gokwanera ritang'ani kara amanya iga gesa na gesa tuoni chioka nchianya komenya mochibere goika eyamerwo naende tokonyora tuoni ekomnyoki tuoni ende tokonyora eri ekorigi eri ende echine ching'iti ngokwanera nechioro sana nabo ng'airende inu mwanya banto mwarwete ng'ai mwarwete abana baito bare chi college chi university bare chi high school mpaka no primary igonyigwete egente giatachire paka gusia ase totarengereti gose omusubati nabeke erongi chinchera ngochenchichire chianga mbuya lakini bono ng'ai okonyora omoiseke akorosia obosani na omoiseke onde ng'ano abanto babwenerete kobera amo buna omosacha na omokungu ng'ai ogocha korusia omosayo omomura agotara na omomura onde buna bono nere omokungu oye mbinto ki ebi mogototebi mwanya getinge minto abantu buna aba buya ekero babwene banyoruga
igo bwenete koemborwa yani okomwaka otari korigereria nyuma nkie kibona ase kegusi gitu nkie kimotaete goturutumbera egesaku LGBTQ ng'a L lesbianism egesongo ntobwatiri etari agente kegusi lesbianism eye no mokungu konywa mo mokungu onde ose konya kobera no mokungu onde ng'a ikini kibono ebinte Nyasaye atongete iga bitongete ne chinchera chiaye ekegosoa na gosoka ekekoragera na koragerigwa lakini tokonyara kobeka ekegosoa na ekegosoa kende baminto nonya science yetu asomete physics science nini yatosometi na north and south poles na ki a magnet north na north can never attract mbigo attract south na north na ibigo attract yani umusaja n'umukungu nabo bagoswana lakini umukungu n'umukungu nga yiyo ndagosoi naende nki agosoi umusacha n'umusacha nga yiyo ogosoi naende nki ogosoi nkie kebono mogokora binte bimbi bwenereti koigwekana ase chingako chinyencho chiomogusi ekera otware korenda abana ekero okwaroka okware goteruna na kio bwenete komenya buno umusacha gwate na kio ekero gosarwa gwate na kio bwenete komenya buno umukungu bona yo sarire burungi naye bwarugete burungi mwanyorana mwachake egesako bona aba mukare kogenda amo chieri eri na eri kichira tonyorera abantu igo bona negesako bona kia mwanya bantu tutaite gosiria gosengaki ekiagera abantu buna abangonyora bara abana ngasome ngaseti president gete ya East Africa egoteba nga abantu abunche nkuba bwata mbasibe paka banyora abana amanye ko basibora nabo nkumubwatesi minto mwanya getinge chingaki chiaonchokire L yeminete lesbianism dieteri ndi yase kigusi igotingo nyara kobaerera ase kigusi ninki lakini no mokungu onde bakwendamo G gay no musacha onde bakwendamo naki gay G emineti erine T no musacha lakini oro mokungu goso mokungu lakini oro musacha egesongo bakoroka transgender abuntuntu abwate banda abuntuntu anyakobarura timati ose monyu wete lakini mbaro obono abana baino batagete aro mumura lakini atagete abetwe sindani atwale chimbu cy'umukungu mbaro obona abamura batagete kubetu chisindani batwale chimbu cy'ubukungu mbaro abakungu batagete kubetu chisindani batwale chimbu cy'obosacha bago fall under gente kibaruka transgender gente kinke bwatiri etari yake musi naende ntotagete getwale aya kuya gutimanye tinganda akebeke seke gusi yani chine chimbugete chimbe otamanye tigo soyo no mosacha ose no mokungu kiago taranjira none chianga akobeka toli kumumanya bona ari kuya nabakuruka kuya igo mondada na you have a kuya character monto yogo tebri ngana lirito yani toli mosacha toli mokungu chimbu chiao nchiri korekana burungi minto mwanya getinge ase enogo TV ase toko nogo monuito manyaiga abantu mbali sikawe enseye gose nechiro bibakabwate gose nenengo bakabwate entambe batagete gutosariria abana batagete ko baonchura chinyencho chiokorengereria bunegesaku na gutwara abantu na kitwanya gukwanirego yenyuomo igoria bono ekeke bweta masangi ekeke bwete eitana senyu ekeke bwete bipyonsi kyara akegocha gosaria egesaku pi QI ri minute intersex
intersex barabumba agatokire gusi intersex negento na hermaphrodites yani umuntu obwate chinsemo chionsi chio abu nabora iboro mwana egesiekebe lakini yasomo gusi omuntu oywenjera narenge ari gutaterwa orendwa naende nabwate ebyare gokora nechirichwo chiaye asomo gusi na nkorendwa ari ngo muntu oyu bono yaikire tari oyu togokwanera igo bagokwanera obo lesbianism obo gayism obo transgender obo queerness ebito tatake asegesaku gitu kyomugusi togosorora goko umuntu ngoyo akekoko akwanerwe mwaretira abantu bakoteana barabu n'abatetesi gose n'abantu bagokwanera igoro y'obugima obu yani egesongo bakoroka human rights intuo manyete ekimokoroka rights igo kiarenga ase chinga kone chingencho chiomogusi kiago kina kero omonto amanyire nana kiakoba omogaka omong'ina omwana omomura omwana omoiseke obosae paka enyomo kere enyangi yabwate emeyega yaye na kero omoyega ore korera paka omoyega bwogokwa igo biachokire bono ebimogochogani mokoreta bono bigocha gonchora n'abantu emetu nkorwara tore emetu aba mokwerokana human rights egento gitararuku human right naende mokubeka ritari gia sana human right tigakera aba human kemaikobe right ikera from African perspective egento gekoroku human rights igo tware komera na kerokio aso obonto obonyamwanya bantu lakini ekimogo tena human rusi erieta human onyamogo totebia about LGBTQ plus aya korwa Senogo TV nabavwasi baito gakionye gokara oyo mobo naende gogotobwati riori no chiotike totobwati ekiagera embweyu nembe igego tatore ekonyanyore gesaku no chebe na nechiro pio kare konyochinga ningaki ntochi tageti gacha abaibori baito kwanera abana bainoka kwana nyomba kero bakorwa esukuru bori omwana na kiarenge egente kinkoreta gikari mechando especially chisukuru echioboraro amang'ana kare gokorekano ekero kwenda gokwani omwana kwara amanyana kiamenyete ebinte ngotambokeri gubire naende mbakaro bakari kuru noe nengo noe nebonyi inye morosi erinde tanya gokwana inye erinde naende bono manyaiga chinga kitore bono ne chinkong'u ase nengo igo omwana okorire university otabwatige ntagokora oikaransete sikagu na barachenyora akong'u ekera akonyora omonto akometena aye kabe boyfriend yane uno mumura otene kabe boyfriend yane besa nera kwa makonyora omonto wehocho bane yasengenchi ya confusion yugo tatware mirimo na nini osoire bintebi echine chimbu chintaka ikimwanya bantu na hindi ntogo chiganeri kaki korwa Senogo TV igo tokubora iga ianche bunege saku ekonye tatera sega abana buya abaiburi igano emekono yasoereire na hindi kare gosoera chisukuru na barimu mbakomanya igo bono obonchome nokori chinchera omanye omwano omanye gekora nekiagokora ekerari sukuru gaki etari ng'encho torachigwanchera ntonya kogendera kobarera kobatebia na kobasemia igoro ya chingako ching'encho ne chimbu omogusi aranje korora echi chiogosabwa aya ne chimbe asogo ntegera mbuya mono kanya kobate enteki koro subscription a Senogo TV tosemani asobwanchane
nase chingako chiomogusii ono mwarimu Obino Nyambane mbuya mono.